Bini kalau mau cakep kudu dibeliin alat-alat kosmetik. Nih kayak bini saya nih, tuh ini aja nih namanya apa namanya ya? Kalau ini lulur, bukan lulur, namanya hand body. Itu udah 300.000 tuh. Gincu bibir merah udah 175 tuh saya beliin. Ini apa namanya nih? Pokoknya yang buat kinclong-kinclong lah tuh, yang mukanya kinclong. Ini udah 250.000 atuh. Coba itu. Apalagi ini yang kayak sampo ya, mana toner-toner apa katanya ya? Ini udah 175. 175 kurang 2.000. Coba itu. Gimana kagak mau puyeng kita nganggur. Tapi alhamdulillahnya nganggur juga kita masih ada rezekinya. Masih bisa kita beliin alat-alat kosmetik bini kita biar kinclong kalau kita lihat. Ini bener kata bini saya. Biar abang katanya kagak ngeliat rumput tetangga. Apa kalau kata orang mah katanya rumput tetangga lebih bagus. Makanya bini saya dikinclongin, ditambah cantik. Biar kalau saya pulang nih, pulang nganggur, habis main. Wih, ilah bini kita cantik begitu jadi semangat gitu kalau pulang. Nah, ngomong-ngomong apa-apa udah mahal ini. Ah, ilah loh, pakai anuan pakai naik lagi tuh sama BBM. Ilah, kemana-mana kita ngongkos jadi pada naik. Kita beli mecin juga naik. Lah, oh. Kamu tega banget lagi ditekin, ada mantan-taran gitu gitu ya. Kalau kira kita udah kaya, kalau kira saya udah dapat kerjaan baru ditekin itu BBM. Iyalah loh. Itu udah rame banget kemana yang demo. Lah, yang demo rame. Dia malah lagi pada nyanyi di dalam. Ampun dah lu mah tah. Tega, lu tega lu mah tah, tega. Biar nganggur-nganggur gini mah kita nikmatin aja dah. Bila kata BBM naik udah kita nikmatin aja. Kita mah rakyat kecil, kita mah orang kecil kagak bisa ngapa-ngapain. Cuman bisanya sedih aja. Sedih, udah sedih tersiksa udah. Ah, kita mah gitu doang udah bagi rakyat kecil mah. BBM naik juga mau 20.000, 25.000 juga seliter saya mah ayo aja. Kalau saya kagak punya duit saya jalan kaki kemana-mana. Ya, gampang aja deh saya mah. Ah. Sip, nasib. Kalau ngopi kagak ada rokoknya. Rokok naik juga. Puh, aduh. Tambah lagi penderitaan gua udah nganggur, rokok mahal, ampun, ampun. Ah. Lu ngapa sih lu yang berisik banget? Udah gua kasih makan juga, nggak tahu apa lu. Apa-apa sekarang mahal. Lu mah enak taunya tinggal makan. Gua yang puyeng nih nyari-nyari makanan lu. Diem, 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 berisik banget ah. Aduh, karena BBM naik, ur ayam juga naik. Sewek banget emang, enggak ah. Bikin gua puyeng aja lu pada nih ayam. Besok gua potong nih, gua jual deh di pasar deh, laku kali ya. Gua nyanyi enak kali ya. Dengerin nih Yam, gua nyanyi nih Yam. BBM naik tinggi, rokok nggak kebeli. Pintar tarik subsidi, gua kurang gizi. Hahaha, bagus kan Yam, suara gua. Lu denger nggak Yam, gua nyanyi. Ah, ayam, taunya petak-petak aja lu Yam. Gua mau ke CJ dulu deh. Ah. Kali aja dia sama lagi ngeluh juga tuh. Apa-apa naik ya kan. Ada nggak dia di rumah ya? Ah, coba gua keliling dah. Wah, itu dia tuh bocahnya tuh. Ada lu Jay di sini Jay. Gua baru mau ke rumah lu. Lu ngapa sih lu ngoceh-ngoceh aja lu kayak beo kurang jagung? Lu ngapain di situ? Ngapain kek gua di sini? Kepo banget lu ah. Berisik banget dari jauh kedengaran tadi ngoceh-ngoceh ngapa lu? Gua ngoceh lu kayak pusing banget gua ah. Nganggur malah apa-apa serba mahal. Emang begitu Jay, gua juga sama, pusing lu juga. Pusing apa sih lu? Ah, mau ayam gua pada petak-petok. Minta makan nggak ada duit, gua buat beli makan dia. Kagak ada duit. Lah gua nganggur mau pakai apa? Kalau lu enggak, jadi ceritanya lu mau ngapain kemari? Ya gua mau nyari lu aja biasa, kita curhat-curhat aja. Curhatan lu nyari kopi tuh, ada kopi tuh. Kopi doang, rokoknya mana? Udah tahun apa-apa yang paling mahal. Ah. Ini lu bawa ginian buat apa aja? Buat bawa ginian, ini gua tadi nih, gua shopping di mari, gua lagi terangin bahwa alat-alat kosmetik itu mahal. Makanya nih, lu kalau punya bini, Iya, ngapa? Lu biar nggak niat bini orang di sono di luar no, lu beliin bini lu kosmetik. Boro-boro Joy, impor ayam aja goceng kagak kebeli, gua apalagi begini-beginian. Lah, bukan, makanya kumpulin duit buat beli alat-alat kosmetik buat bini lu. Jadi pas lu pulang, lu ngeliat bini lu seger aja bawaannya. Kayak gitu juga udah cakep bini gua mah. Lah, ntar lu kalau ngelirik tetangga yang cakep, lu paling ngiler lu. Paling ngiler doang, nggak bisa ngerasain megang dia. Ah, jangan gitu, Bung. Makanya bini tuh kudu dicakepin, didandanin. Ya, walaupun kita orang miskin gitu ya. Lah iya, kudu cantik di dalam rumah. Emang berapaan ini kayak gini, mahal? Wah, mahal banget udah kagak usah diceritain deh, ini mah mahal dah. Ini kemarin gua udah lagi pas dapat arisan gua. Lah, lu nganggur ada aja ya. Kalau Rezeki lu gua, ya, kalau gua mah rezeki mah namanya ada aja dikit. Oh iya. Iya. Rezeki mah kan datangnya dari Allah ya. Iya, gua mantap. Kadang-kadang nih, gua disuruh buang sampah sama orang, gaji duit gua. Heeh. Kadang-kadang gua suruh Apa lagi? Apa, bersihin pohonan orang tuh, tanaman orang di depan rumahnya. Oh. Gua suruh gunting-guntingin, gua guntingin gua mah. Yang penting jadi duit. Duit ya. Iya. Eh, cuman kan namanya kita mah ya kerja begitu ya, namanya dikasih orang mah sekasih-kasihnya orang aja mau. Ya, ikhlas ya. Lah iya, lah duit juga kagak kayak orang-orang lain. Orang lain mah lama-lama kan duitnya banyak, berkata BBM naik tinggi juga dia mah kebeli aja lah, kalau kita. Nah, iya, kita apalagi ya, orang biasa kita Lah mah. Iya, kita mah cuma timbang jerit doang, timbang nangis doang, timbang nahan kita. Ah, rumah apaan, lo tahu diri dah, rumah keadaan rumah gua sama rumah lu. Kita mah makan di situ, tidur di situ. Kencing Kalau di situ. Makan di situ, kencing sama mandi, Bu. Gua kira kencing di situ juga. Bukan. Nih, kita kalau ada tamu di situ, makan di situ. Ah, Oh iya, satu ruangan doang. Lah, iya, Kotak doang ya. Uang ah. Wah, tidur di situ, makan di situ, coba salah. Ini ngomong-ngomong, lu sekarang mau dapat kerjaan ini nih. Belum deh, kemarin dong motongin rumput tuh. Disuruh orang juga, sama kayak lu kerjaan gua. Lumayan, lumayan dah ya. Lumayan dah ah, buat beli beras seliter mah Mas dapet. liter mah ada ya. Nah, Anak jajan yang nangis mah kasihan. Beli beras bisa, anak jajan nggak bisa gua. Nggak bisa, lu sedih banget ya. Iya, sedih banget gua. Mau jerit jerit kemana gua? Iya, lu mau ngadu kemana juga percuma dah. Iya, gua ngadu ke emak gua juga sama. Sama. Ekonominya sama. Ah, lu ngadu-ngadu kemana lu nggak pernah dengerin udah sekarang mah. Pusing banget kan. Iya. Ah. Lu ngomong-ngomong, Ngomong kopi dulu dah. Gua bagi. Kopi dulu dah lu dah ngomong-ngomong dah. Ah, Kopi lagi kapan nih, kok rasanya begini? Tadi pagi. Buset dah. Kaki enak banget, basi. Bang, salah basi, gua mau beli duitnya kagak ada lagi. Ah, Aduh, kebangetan amat kopi. Sekarang udah jam berapa? Dari pagi kagak enak banget. Sakit perut gua kan. Kemarin gua beli kopi 1.500 satu saset. Sekarang gua udah 2.000, bengok. Ah, Emang iya. waduh. Apa-apa naik, rokok naik, kopi naik ah. Kagak enak banget dia di mulut. Kagak enak banget. Cepet. Beli yang baru apa? Kopi baru. Ada nggak? Ada kagak. Ah, udah ah. Gua Sengsara pusing banget amat dah. dah. Lu mau kemana nih? Gua mau kemana ya? Gua bingung. Gua mau ke mana ya? Gua mau ke Ragunan aja kali ya. Ya kan duit kagak ada. Ah. Mau kapan lu ke sana? Iya, gua Motor ada tapi bensin. Bensin kagak ya. Iya, pakai air minum aja ya. Kalau enggak gua sekarang mau berantem sama Huluk aja dah. Dulu. Oh, yang hijau itu ya, manusia hijau. Gua mau tonjokin dia nih. Kalah gede badan lu. Dia tuh ngomong-ngomong, Huluk tahu gak BBM naik ya? Nggak tahu. Kabarin aja ya. Huluk, dinosaurus, Ultraman, Tayo Tayo dan Baju tuh. hitam. Baju hitam tahu gak BBM naik tuh? Kagak Tahu tadi ya. Iya lah. Udah, kalau begitu begini aja dah. Kita bilangin Huluk, kita bilangin Ultraman. Superman. Nah, Superman kita bilangin, Batman kita bilangin, sama siapa lagi tuh jagoan, Kapten Amerika kita Oh, iya. bilangin, sama Bistayo kita bilangin, BBM naik. Nyok, Ya, udah cabut Ya, dah. cabut. Ah. Ya, mau kopi gua ketinggalan. Lu pulang aja duluan ya, gua ngambil kopi dulu. Kopi saya ketinggalan, pemirsa. Saya mau ngambil kopi dulu. Kopi saya ketinggalan, pemirsa. Cukup sekian ya konten hari ini. Besok kita berjumpa lagi di judul yang lain. Assalamualaikum.